Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. I come from Dolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. I am going to Helsinki. Or, I go to Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Where do you work? I don't work at the moment. Lle dach chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle dach chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle dach chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? Oedd Barry'n wyn? Oedd Peter yn wyrdd? The beer was disgusting. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. Roedd y cwrw'n afiach. We were tired. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. Oedden ni wedi blino. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Where would you like to eat? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. I wouldn't go. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod 'na broblem? Ydw. They should know that the shop is open. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. Ddylen nhw wybod bod y siop ar agor. They say that the water is hot. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. Maen nhw'n dweud bod y dŵr yn boeth. I don't like her, but I think that her children are friendly. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. Dwi ddim yn hoffi hi, ond dwi'n meddwl bod ei phlant hi'n glên. The police think that the cat has eaten the bird. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Mae'r heddlu'n credu bod y gath wedi bwyta'r deryn. Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. In which century? I don't know. Ym mha ganrif? Dwi ddim yn gwybod. Ym mha ganrif? Dwi ddim yn gwybod. Ym mha ganrif? Dwi ddim yn gwybod. Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? I'll be gigging this weekend. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Machynlleth Airport is not open at the moment. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. This one is better than the other. Mae hwn yn well na'r llall. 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 These are worse than the others. Mae'r rhain yn waeth na'r lleill. Mae'r rhain yn waeth na'r lleill. Mae'r rhain yn waeth na'r lleill. Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. This one is really good. This is a great one. With emphasis on the adjective. Da 'di hwn. Da 'di hwn. Da 'di hwn. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. Y nhw fydd yn gorfod penderfynu. She was smiling though the situation was serious. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu er bod y sefyllfa'n ddifrifol. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. Is there something cooked for us? Oes 'na rywbeth wedi goginio i ni? Oes 'na rywbeth wedi goginio i ni? Oes 'na rywbeth wedi goginio i ni? I thought that Bet's house was in Lhasa. O'n i'n meddwl bod tŷ Bet yn Lhasa. O'n i'n meddwl bod tŷ Bet yn Lhasa. O'n i'n meddwl bod tŷ Bet yn Lhasa. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. The mill that was behind the hedge has disappeared. Mae'r felin oedd y tu ôl i'r gwrych wedi diflannu. Mae'r felin oedd y tu ôl i'r gwrych wedi diflannu. Mae'r felin oedd y tu ôl i'r gwrych wedi diflannu.